Тивӗҫлӗ канӑва тухсан ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланать тенине ҫирӗплетеҫҫӗ Элӗкре пурӑнакансем. Аслӑ ҫултисен канӑвне йӗркелессипе кунта ятарлӑ шкул вунӑ ҫул ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Кун йӗркинче тӗрлӗ специалистпа тӗл пулусем, ал ӗҫ урокӗсем тата сывлӑха ҫирӗплетмелли хӑнӑхтарусем. Пенси ҫулӗнчисене унта ҫӳреме мӗн хистет? Ирина Николаева каласа кӑтартать. Аслӑ ӑрурисем шкула уйӑхне иккӗ пуҫтарӑнаҫҫӗ. Унта мӗн тумаллине ҫулталӑк пуҫламӑшӗнчех палӑртса хунӑ. Хальхинче тухтӑрсемпе тӗлпулу йӗркеленӗ. Районти тӗп больницӑри врач рак чирӗнчен мӗнле сыхланмалли ҫинчен каласа панӑ хушӑра медсестра юн пусӑмне виҫет. Эпир вӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр. Пирӗн пата вӗсем килеҫҫӗ, пире чӗнеҫҫӗ. Пирӗн халь пӗлтӗр те каждый специалист килсе ҫакӑнта вӗсен умӗнче выступать турӗ. Кунта медицина темисем, тӗслӗрен врачсем килсе вот вулаҫҫӗ, лекцисем вуласа параҫҫӗ. Кирли мӗнсем пулсан эп вӗсене журнал ҫине ҫырса хурап хама кайран аса илсе мӗн пурӑнма ӗнтӗ пӗлме. Тӗрлӗ ҫӗрте вӑй хуракансемпе ҫакӑн пек тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Ку аслӑ ӑрурисене усӑллӑ пулнипе пӗрлех вӗсем патне килекен специалистсемшӗн те пӗлтерӗшлӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухиччен кунта ҫӳрекенсенчен чылайӑшӗ яваплӑ ӗҫре тӑрӑшнӑ. Шӑпах Элӗкри хастар хӗрарӑмсем пуҫарнипе 2009 ҫулта аслӑ ӑрурисен шкулӗ уҫӑлнӑ. Эпӗ нумай ҫул хушши райпо системинче ӗҫлесе ҫитмӗлмӗш ҫулта райпона ӗҫлеме килсе те мӗн пенсине тухса 61 ҫула ҫитичченех ҫав системӑра тӗрлӗ отрасльсенче ӗҫлесе ҫакӑнта ҫак шкула ӗнтӗ унта чухах Раиса та малтан ертсе пычӗ, питӗ вӑл чӗнетчӗ. Ҫанна шкула ҫӳремелле тетчӗ. Ӗҫленӗ вӑхӑтра ҫӳреместӗн ӗнтӗ тетчӗ. Юлашки вӑхӑтра шкул ӗҫне Любовь Константинова йӗркелесе пырать. Хӑй вӑл пенси ҫулне ҫитсен те тата темиҫе ҫул клуб ертӳҫинче тӑрӑшнӑ. Хӑйпе пӗр ҫултисен канӑвне усӑллӑ ирттерес тесе вӑй хурать. Сӑмахран, пӗлтӗртен пуҫласа Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчи паллӑ вырӑнсемпе чиркӳсене ҫитсе килеҫҫӗ. Эпир Мускава икӗ хутчен Матрона патне ҫитрӗмӗр. Серпухов хулинче эпир Новый Иерусалимра пултӑмӑр. Унтан Неупиваемый чаша панче пултӑмӑр. Унтан эпир Тутар Республикинче Раевский монастырь пур, унта ҫитрӗмӗр. Унтан Тутар Республикинче Три озера текен чиркӳ пур, унта та ҫитрӗмӗр, Ҫӗрпӳне те ҫитрӗмӗр. Шупашкара трактор тӑвакансен музейне те ҫитсе куртӑмӑр, ҫавӑн пек вот ҫӳреппӗр. Вара уйрӑмах ӗнтӗ пире мӗн тӗлӗнтерчӗ, эпир карӑмӑр Санкт-Петербурга. Аслӑ ӑрурисен канӑвне кунта сывлӑхшӑн усӑллӑ ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ал ӗҫ туни ӑс-тӑна ҫирӗплетме те, пурнӑҫри пӑлхануллӑ самантсене сирме те, мӑнуксемпе ҫывӑхрах хутшӑнма та пулӑшать иккен. Пуҫа шухӑшлаттарать, ӗҫне туса пӗтерсессӗн хӑв юратнӑ япалана тусан чун савӑнать. Вӑл пире ватӑрах ҫынсене ҫавӑн пек ҫул, ну, пенсине тухнӑ хыҫҫӑн пире вӑл ӗмӗтпе пурӑнма пулӑшать. Мӑнуксем, хулара виҫӗ мӑнук ман, ну, иккӗшӗ ӗҫлеҫҫӗ. Вӗрент-ха асанне терӗҫ. Вӗрентрӗмӗр. Эрнере виҫӗ кун аслӑ ӑрурисем спорт керменӗнче сывлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ. Вӑтӑра яхӑн хӗрарӑм фитнеса кӑмӑлланӑ. Вӗсенчен чи кӗҫӗнни 60 ҫула ҫывхарать. Клавдия Степанова пуҫарнипе вунӑ ҫул каялла тивӗҫлӗ канурисен фитнесне йӗркелесе янӑ. Хӑй вӑл кӑҫал 84 тултарать пулин те ҫан-ҫурӑмне ҫирӗплетме ӳркенмест. Килте диван ҫинче ларсан хытсах ларатпӑр. Ҫавӑнпа килес терӗмӗр, ҫӳрес терӗмӗр, шӑншака ҫемҫетес терӗмӗр, усси пулех пулӗ терӗмӗр. Килетпӗр малтан кунта, ҫан-ҫурӑма ҫемҫететпӗр. Кайран юнашар зала кайса тренажерный тетпӗр-ха ӗнтӗ. Ҫавӑнта кайса вӑйсем мӗнле пирӗн ҫитеҫҫӗ, ҫитмеҫҫӗ тата мӗн тумалла тесе унта ӗҫлетпӗр. Ҫапах та шкул ӗҫӗнче йывӑрлӑхсемсӗр мар. Аслӑ ҫултисен тренировкисене ирттерме Элӗкре инструктор ҫук. Апла пулин те ку таранччен йӗркелесе пынӑ спорт ӗҫне малалла аталантарасшӑн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Семен Антонов.